Khou tama u ita khuwelelo kha vhareili vhoṱhe kha magondo ashu uri zwa zwino musi ri tshi ḓo vha ri tshi khou ya kha maḓuvha aḽa a u pembelela ṅwaha muswa wa 2023, kha ri lingedze nga nḓila dzoṱhe u tevhedzela milayo yoṱhe ya magondoni. Ri khou zwi vhona hu khou vha na dzi accident, vhathu vha khou lovha zwi tshi khou itiswa ngauri musi ri tshi khou reila hafha badani a ri khou vha na vhulondo ho fhelelaho. Zwino ri khou vha humbela ri ri kha vha lingedze nga nḓila dzoṱhe u tou itela u vhulunga vhutshilo ha vhone vhaṋe. Ndi khou livhuwa.